Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Kutokozera kuyo kuti nkhani yofunafuna kugula makina amene kufuna atithandizire ntchito ina ndina kumagula ikanali mkati ndi pakadali pano ulendo kuti tikupitiriza ntchito imene icholinga chakuti tikwaniritse zinthu ziwiri zitatu mwandondomeko komanso mwa malamulo. Imafika nthawi yoti musanagule chinthu amene musanamalizitse mukuyenera kuti mukafike kumaloko mukakambirane nawo. Oyimira magulu osiyanasiyana okhuzidwa pa nkhani zofalitsa mauthenga ku Malawi ali kugana komwe akukatsimikiza mmene makina othana ndi mchitidwe ofalitsa uthenga wabodza omwe bungwe la MACRA likufuna kugula amagwirira ntchito. Ulendowu ukutsatira nkhawa zomwe maguluwa kuphatikizapo amabungwe omwe si aboma anapereka kuti makina omwe MACRA likufuna kugulawa mwa zina atha kumaphwanya ufulu wa anthu osungiridwa chinsinsi. Polankhula ndi AMTV Malawi mmawawo ku Accra, Ghana, mkulu wa bungwe la MACRA Daud Sulemani wati ulendowu ndi gawo la ndondomeko zomwe MACRA imayenera kutsata pogula katundu monga uyu. Dziko la Ghana ndi limodzi mwa mayiko omwe akugwiritsa ntchito makinawa, ndipo ndi chifukwa nthumwi za ku Malawi zomwe ndikuphatikizapo wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zofalitsa uthenga a Susan Dossey akuzatsimikiza za makinawa. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.